Kadek di Sulisdawan yang baru datang dari Singaraja niki. Kemarin yang pulang ke kampung ke Singaraja karena orang tua tiang di depan tempuh terus ada di Gede Sambangan masuk kelas, kemudian panas, kemudian atas petunjuk murah yang mencoba memakai produk niki yang kemarin pulang ke kampung Singaraja yang wapin dan Anisir dari sini atas petunjuk Pak Murah juga, Pak Adit juga dan wapin niki semua. Kemudian luar biasanya yang isi juga untuk minum. Malamnya itu Nak Nisir udah bangun, Nisir anaknya bangun dan dia minta nasi, itu mau tidur lagi, yang wapin lagi dengan niki dap-dap juga, terus kemudian minyak blok yang kasih minum. Besok paginya bangun luar biasa, sudah baik fisiknya. Jam 7 sudah minta nak nuwun untuk muput mangken di Gentan di Setre Blele Gentan. Makanya niki luar biasa sekali, mudah-mudahan minyak blok niki mampu nanti tetap dipakai sama Nak Nisir Tianga agar Nak Nisir Tianga tetap biar bisa sehat gitu.